Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja uggwá Ruáingga báiyor báfare Ruáingga koumor muúntu ciyar gorá zar, 25 tarík Disembor óite Kiristanor ze din ókkol, híinor mazé Musolmane Kiristan ókkolóre héndilla wic gorí faribó né, yiánor babute uggwá Ruáingga bái Amerikar mazé táke dé, ziyánor babute bicí konfiusor mazé asé hoiyóre maincé zane dé, endilla hóboróre Ruáingga báiyainde nozané dé. E halotor mazé aijjar vidiyo ibáre ciyar gorá zar. E Ruáingga báiwaye zainto saádde hé halottánóre Dhaktor Zakir Naike hondilla dé córiyotor mazé yiánoré Ruáingga báiyainde fúniyóre ar uggwá báiyaindóre ciyar goró, hás gorí fosímor decór mazé táke dé aám Ruáingga ókkolóttu e jinísor babute konfius dé tálla búliyóre córiyotóre siníbolla e vidiyowáre fottí báiyainde ciyar goríba búli acá gorír. Assalamu alaikum. Ruáingga ókkol Amerikar mazé zeta niki asé, híta Allah horíkkun sual. Aijja kalla Amerikar mazé asé, Krismas óibo. Ehón ottu din asé Krismas olla cúti diyé. Tóile Aciyar dec ókkolor mazé aziya ratiya lóti cúru óile óit fare Krismas. Mui hoi no faro. Lekin Amerikar mazé aijja kalla lóti cúru Krismas. Tóile hodukkun de asé social mediar mazé, honikkáre hono attack gorí de no. En añí hodukkun no buzí de tálla asé, beggúnottú fusár loi de no. De asé, aijja kalla Amerikar mazé Krismas óibo hétolla buli hodukkun maincé de asé, hoóki gorér de, Happy Christmas, yáto Merry Christmas. Héen buli hoóde óile, Krismasor, mane Kristan dórmore recognize gorér moton ór, mani loiyé moton óibo. Étolla buli Krismas, Happy Christmas, yáto Merry Christmas no hoibolla buli hoó. Ar de asé tóile híyanolla tuáñrar hodukkun sual. Zeta niki Malaysiar mazé asíla, Malaysiar mazé asó, tará Malaysiar mazé Molai, Horongi, Indu dórmo mane, ar Sina. Ítara tinnúa zat asé. Zeta niki Malaysiar mazé asíla, tará de asé, i Horongir de asé New Year aiccé buli hoilé. Hé, ane, Happy Deepavali ya, héngo. Sinar de asé New Year aiccé buli hoilé, Sina ókkole kúci ói moton yián. Bos, Gong Xi Fa Cai, héngo. Ar de asé Thailandor mazé zeta din niki asíl, tará Happy Songkran, héngo. Ar de asé Bormar mazé zeta niki asé, Musolman ókkol yián, tará Myanmar နှစ်သစ်ကူးပွဲတော် ပျော်ရွှင်ပါစေ héngo. Yáto Happy Myanmar New Year, héngo. Ar de asé Indiar mazé zin niki asé, hítara Diwali aapko bahut bahut mubarak ho, héngo. Zodi se Merry Christmas zodi se hoilé, Kristan dórmore recognize gorér moton, mani loiyé moton zodi se héen buli hoilé. Happy Deepavali, héen buli hoilé, Indu dórmore mani loiyé moton óibo. Happy Songkran, héen hoilé, Buddhist dórmore mani loiyé moton óibo. Gong Xi Fa Cai, héen buli hoilé, de asé Sinar boro din yián, hítarare, de asé Sinar dórmore mani loiyé moton óibo. Ar de asé Happy Myanmar New Year, Myanmar နှစ်သစ်ကူးပွဲတော် ပျော်ရွှင်ပါစေ héen buli hoilé yó. De asé Buddhist dórmore mani loiyé moton óibo. Tuáñra kene gorí de asé báfi so. Dui lombor mazé, ze decór mazé táke, hí decór culture ore bóle izzot gorá fore. Arekkán de asé, de asé Americanor mazé Christmas héen buli hoilé Americanor culture. Yiánor mani no ki cócor mazé tuáñr de asé cikku gorá foribo. Buzón né? Yiánor mani hélang no. Lombor arekkán óilde ki, ede Americanor mazé bout bout de asé holiday ókkol asé. Héde de asé oi holiday mazé Halloween ó asé. Yián ekkán Americanor culture yián. Tóile Halloween mazé bóle fuain ókkol de asé kúci goré héen buli hoilé. De asé, mani jinore mani loiyé moton no. Astagfirullah. Jinore recognize gorér moton no bóle. Tóile añí de asé tuáñre hoito sai, Tóile Kristanore, mane Christmas hoile Kristan maille oinno hínore hoile oinno hín mane recognize gorar moto no óibo niki? Ede hárekkán de asé, hárekkán zinícore Islamor aspect, Islamor nozor loi no són sa. Hono culture, buzón né, culture-ore Islamor nozorottí no són sa. Culture hoile íba culture, koumi ekkán de asé, koumi ekkán de asé, mane goittore hé langiniya no. Tóile ekkán liki Christmas or maze ók, yáto Halloween or maze ók, gift dile hín loi fare, cutti dile hín loi fare. Buzón né, Christmas or maze cutti ó, beggún cutti hín loi fare. Ar de asé Christmas or maze mithai ókkol de, de asé foin ókkolore hadiya dile hín loi fare. Aró bout bout de asé hadiya ókkol loi fare. Tóile iín hono confusion añáttun, tuáñra hub bútore buzó hoó zani. Meherbani gorí, zetará niki buzó, tará ekkíni gorí añáre de asé comment or maze loi aiyó. Hub bútore de asé, yíanore de asé rightfully niye no, sóhi torikar uore de asé hub bútore báfile gom óibo yíanore. Añáttun iín beggún dóri de asé, mane báfi hém buli hoile, maincé hoódde motabek niye no, añáttun de asé beci confuse mikká lage. और जब क्रिसमस, और क्रिसमस नसारे लोग का एक त्योहार है, जब क्रिसमस होता है तो कई मुसलमान जाके क्रिश्चियन लोग से कहते हैं, "मेरी क्रिसमस।" आपको पता है, जब आप "मेरी क्रिसमस" कहते हैं तो क्या कर रहे हैं? आप शहादत दे रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, नऊज़ुबिल्लाह, 25 दिसंबर को बेटा जना। आप जब कहते हैं "मेरी क्रिसमस", ये क्रिश्चियन लोग, ये नसारा लोग, ये 25 दिसंबर को कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ईसा अलैहिस्सलाम अपने बेटे को जना, नऊज़ुबिल्लाह। वो कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का जना हुआ बेटा है और वो 25 दिसंबर को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें जन्म दिया। और हम जब कहते हैं "मेरी क्रिसमस", सुधारने की बात तो दूर रही, हम उनका साथ देते हैं और हम शहादत देते हैं कि अल्लाह ने 25 दिसंबर को बेटा जना। क्या हो गया मैं मुस्लिम उम्मा को? अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह मरियम में, सूरह नंबर 19, आयत नंबर 88 टू 92, अल्लाह ताला फरमाते, "वक़ालू इत्तख़ज़र रहमानु वलदा।" वो लोग कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बेटा जना। "लक़द जीतुम शैअन इद्दा।" उनने अल्लाह सुब्हानहू व तआला को सबसे बड़ी गाली दी। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, अगर कोई भी कहता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बेटा जना, उनने अल्लाह सुब्हानहू व तआला को सबसे बड़ी गाली दी। और अल्लाह फरमाते, "वक़ालू इत्तख़ज़र रहमानु वलदा, लक़द जीतुम शैअन इद्दा, तकादु समावातु यतफ़त्तरना मिन्हु।" अगर आसमान को एहसास होता तो आसमान फट उठता। "वतनशक्कुल अर्ज़ु", ये जमीन खुल पड़ती। "वतख़िर्रुल जिबालु हद्दा", और ये पहाड़ टुकड़े टुकड़े होके गिर जाता। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर इस आसमान को जरा भी एहसास होता, जरा भी फीलिंग्स होते, जरा भी समझ होती, अगर कोई कहता कि अल्लाह ने बेटा जना, ये आसमान फट उठता, ये जमीन खुल पड़ती, ये पहाड़ टुकड़े टुकड़े होके गिर पड़ता। लेकिन हम मुसलमानों को कोई फर्क नहीं।